Pakkeade memenni alemu riyolo, pakkeade memenni wija-wijammu riyolo temmujajianna. Seakan makkeda Nabitta, e sininna tau meloe makke wija-wija. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Pappongeng ade'ki nennia pappongeng syara'ki, engkai kipakalebbi nennia kipatarenre alebbirenna. Makkutoparo pappongeng-pappongeng malebbikku yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare'i ahadiriketta ri lalenna iye onrongnge, engkai sikira-kira mancaji laleng nawedding rekkuero tappaku teppe'e, na engkai makkanre paku jembatang seppipi namalara. Napolekkuni nassabari matti, insya Allah. Na engkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napaddupai rekkuero aga mancaji janci masse ri sesena atanna. Makkedai, "Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatin inda rabbihim wa maghfiratan wa rizqan karima." Iyaro atakku engkai simata siwolong-polong sibawa padanna tau mateppe. Sijokkang, silorongeng padanna tau punnaiye teppe. Masse rekkuero ijanci ri Puang Allah Ta'ala pallebbireng ri sesena mennanro, sa'idu fid dunya wa sa'idu fil akhirah. Asau kininnawangeng ri lino, makkutoparo matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana masse engkana koromai pamale, iya engkai simata najjancia Puang Allah Ta'ala ri sesena, rekko engka addeppu-deppungeng, na engka mui simata irampe-rampe asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga makkeda anre gurutta, narekko engka seddi addeppu-deppungeng, na engka mui asenna Puang Allah Ta'ala irampe, nassabari natau mareppe ri sesena, insya Allah, sau kininnawai pappeneddinna to mateppe'e ri lino, makkutoparo matti ri esso ri munri. Nekia sebaliknya, narekko engka assiwolong-polongeng, na de' igaga asenna Puang Allah Ta'ala iteppu, de' igaga diperbincangkan, dan hal tersebut menyebabkan tidak mendekatkan kita kepada Allah, bahkan semakin jauh dari Allah, maka makkeda anre gurutta, iyaro addeppu-deppungengnge addeppu-deppungeng puppu asenna. Hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah. Pada malam ini merupakan malam tudang benni, wenni pangadereng. Makkedai anre gurutta, tomatoatta, iyaro riasengnge ade, bicara tongeng, pangkaukeng madeceng, pabbatang masse deceng mallebbang. Na iya pabbatangngi atabbutturenna tau mawatangnge namaceko, addakkarenna tau madodongnge namalempu. Iyatonaro sappona wanuae pole ri sesena tau meloe maggau bawang. Maka tomatoatta napasekki, pada tanaki ade natuo, mulimpo bunga pute, mumasalle loang. Na iyatosi bicaranna agamata, ri tujunna riasengnge ade, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Addibu auladakum qabla wiladah." Pakkeade memenni alemu riyolo, pakkeade memenni wija-wijammu riyolo temmujajianna. Seakan makkeda Nabitta, e sininna tau meloe makke wija-wija. Wahai sekalian orang-orang yang akan melangsungkan pernikahan, sininna tau meloe mabbija-bija, pakkeade memenni wija-wijammu riyolo temmujajianna, pakkeade memenni alemu riyolo teng engkamu mancaji tomatoa. Pakalebbii onrong-onronganna tomatoammu, appedecekko lao ri toduae pajajiammu sebelum engkako makkewija-wija. Nasaba pasenna anre gurutta makkedai, narekko maelo'no makkewija-wija, pakessingini pangkaukemmu. Saba iyatu gau'mu mancaji cammingngi lao ri sesena wija-wijammu. Narekko makanja'i pangkaukemmu, tentu malempu pajjello'na tauwe, makkedai abbatireng to madeceng memessa. Nekia narekko masalai pangkaukengnge, mancajiki camming reppa lao ri sesena wijatta, nassabari nabatirekki tauwe abbatireng maja, makkedai tomatoanna memeng mopa riyolo, tempeddingngi ripabbati, bahkan mancaji roppo-roppomi, hadirin yang berbahagia. Maka inilah yang perlu dipersiapkan kepada orang-orang yang hendak melangsungkan pernikahan. Maelo'e makkewija-wija, pakanjakiwi pangkauketta. Terutamana ipadecengiwi pappakalebbitta lao ri to duae pajajiatta, hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Pura napattui Puammu, aja gaga musompa ri lainnae alena, anrengnge appedecekko lao ri to duae pajajiammu. Saking akaramakenna riasengnge to duae pajajiang, napasitottongi Puang Allah Ta'ala ri monri purata massompa makkasiwiang lao ri alena, parelluki mappedeceng lao ri to duae pajajiatta, hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Puadai, e sininna tau punnaiye wija-wija. Puadai, e sininna anana'e. Makkedai majeppunna, e Puang, taddampengekka, anrengnge taddampengeng toi to duae pajajiakku. Nennia appedecekki lao ri alena, pappada batena mappedeceng lao ri iya ri wettu maiccuku. Nah, di dalam ayat ini, engkai Puang Allah Ta'ala rampengekki idi tau engkai melo makkewija-wija. Makkedai puraki tu mancaji anana. Iyaro ri wettutta anana, iyatu yasengnge tomatoa, jangankan waramparang, jangankan jabatan, nyawana lagi tomatoatta kadangkala de napasiangkai wijanna, hadirin yang berbahagia. Tomatoatta orang yang pertama pada saat itu hadir, engkai simata pada saat kita menjumpai dunia, nappaki messu ri lebo'na iya tanae, pada saat itu pula kasih sayang orang tua kita mengalir kepada kita, hadirin yang berbahagia. Maga batena tomatoatta mappiara lao ri idi. Aja nanamtu mabela simata mala akkalarapangeng. Ri wettu baiccutta narekko malasaki, hadirin yang berbahagia, temmanyameng anrena tomatoatta, temmemmai tinrona, iyapa narewe sumange'na narekko madisingngi ana'na, hadirin yang berbahagia. Kira-kira mappakkuga haro riasengnge tomatoa, na to maelo simata mabbali-bali ri pangajana. Na engkaki simata temmaringkalinga pole ri sesena bicaranna, hadirin yang berbahagia. Narekko malasaki, hadirin yang berbahagia, tomatoatta tu orang yang paling gelisah. Bahkan orang tua kita, terutama ibu kita, kata Allah, wahnan ala wahnin. Anrasa-rasanna tu anrasa-rasangngi nonroi, hadirin yang berbahagia. Kadangkala seorang ibu, iyatu yasengnge indo, macca ladde mabelle ki anakna. Mabiasa ladde narekko makurangngi anre-anre ki bolata, aga napuada indotta, "Anreki, Nak, anreki." Massomokka iya, kalamanna moni bubuana indo'ta nataro lupu, yang penting manyamengngi pappeneddinna anakna, hadirin yang berbahagia. Maka kalau kita mengingat hal yang demikian, maga memang ro pengorbananna yasengnge tomatoa lao ri idi, na to maelo simata mabbali-bali. Maega senna makkekkuangnge iruntu, hadirin yang berbahagia. Maega tau de nasiaja tomatoanna, hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah. Maka inilah yang perlu kita perhatikan. Kata Rasulullah, "Addibu auladakum qabla wiladah." Alemu yolo parellu mappedeceng lao ri tomatoammu, nappa ko makkewija-wija. Narekko masalai pangkaukemmu ri tomatoammu, naengkako makkewija-wija, maka engkau akan menjadi cermin, cammi reppa lao ri sesena wija-wijammu, makkasolako pole ri sesena mennang ro, hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah. Engkau akan menjadi orang tua yang gagal, hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah. Maka iyanaro nakkeda anre gurutta, narekko seddi anana labe ri yolona tomatoanna ri gau engkana temmellau tabe, maka aja tatajengi wija-wijanna matu labe ri yolona ri gau engkana mappattabe. Bahkan engkai matu wijanna labe ri yolona ri gau engkana simata malluta-luta. Bettuanna ada, narekko siddi pangkauketta tappasala, gau tappasala ipapole ri yolona tomatoatta, tajengi wija-wijatta nawalaki, hadirin yang berbahagia, bahkan lebih besar dibandingkan apa yang kita alami, apa yang kita perbuat kepada orang tua kita. Maka inilah yang perlu kita pahami secara bersama. Makkedai narekko maeloki makkewija-wija, parellui tui ipadecengi madeceng alewe, parellui iparessa madeceng alewe, bahkan parellui simata itimba-timba madeceng. Makkedai engka muki garo sadia mancaji tomatoa. Iyapatu niaseng alewe sadia mancaji tomatoa, narekko maccaki mappakalebbi mappedeceng lao ri tomatoatta, hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah. Nasaba engkai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappuada makkedai, "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Iyaro riona Puang Allah Ta'ala engkai kicawa cabberuna tomatoatta, nasabari nasaba pangkauketta, na engkai simata marennu. Na iya tosi gellinna Puang Allah Ta'ala, engkai tu gellinna to duai pajajiatta, engkai tu wai matanna tomatoatta, nasaba pangkauketta pasalata lao ri sesena. Hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah, sehingga makkedai anre gurutta Imam As-Suyuti, narekko maelokko mitai Puang Allah Ta'ala micawa cabberu lao ri alemu, pegau'i iya-iyanna anu napurannue tomatoammu, nassabari engkai tomatoammu micawa cabberu lao ri alemu. Pada saat yang bersamaan, micawa cabberu i Puang Allah Ta'ala lao ri iko tu mennang, hadirin yang berbahagia. Tapi sebaliknya, narekko engkako pegau atassalang, nassabari natetti wai matanna tomatoammu, pada saat itu Allah murka kepadamu, hadirin yang berbahagia. Maega senna rupa tau mabiasa takkalupa. Nasappai riona Puang Allah Ta'ala ri masigi'e, nasappai riona Puang Allah Ta'ala ri Baitullai, nekia takkalupai riona Puang Allah Ta'ala engkai ki to duai pajajianna, hadirin yang berbahagia. Bahkan saking rennunna Puang Allah Ta'ala lao riasengnge tomatoa, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al jannatu tahta." Na iya suruga engkai nataro Puang Allah Ta'ala ku palakajena to duai pajajiatta. Mabiasa makkedai, narekko maeloki runtu'i surugana Puang Allah Ta'ala, maka mamadaini mappedecekki, mappakalebbiki lao ri to duai pajajiatta. Hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah, kira-kira iyana rirapi-rapingaki ri pallawangeng tamaneng. Mudah-mudahan insya Allah alena yang akan melangsungkan, yang akan didapatkan oleh Khairuddin besok, engkai koromai nakkatenni masse, makkedai iyapatu naweddikki berhasil mendidik anak-anak kita ke depan, narekko maccaki mancaji wija, wija matturu lao ri to duai pajajiatta. Narekko idi de to matturu lao ri to duai pajajiatta, aja namutajengi wija-wijammu maelo matturu lao ri alemu, hadirin yang berbahagia. Maka inilah hal yang paling penting sebelum kita melaksanakan yang namanya pernikahan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.